Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin, patgan mi adumdumngag. Makablaawan kayo amin iti naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw. Sapay kumata da kayo iti nasaya at akasasaat, kabayatan ting kay panagdengdengag dito'y nanumo a programa tayo. Ti surat ngayon tay drama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan araysa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nuadapan nakabalin na kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan araysa. Tubuak ti probinsya ti Nueva Vizcaya ngem iti agdamak ket addaak ditoy Singapore. Nakapagsurat akmet tapnoy nakibinglay to'y pakasaritaan ti biag ko, bareng kunak no makaibati met iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak man nga rutiag salaysay idi addak pailaeng dita Pilipinas. Kastoy man dagiti pasamak. Manang Leonor, pangaasip ka di at tulungan nak. Nikat aping nga agsangit kamot tanading ko. Tsak nga minamuno sa dino ti papanak manang. Mariribo ka na una yan. Apay nga min aya, anya tinapasamak. Apay akil na at ipanagawid mo dito lugar tayo. Nag-apa kami ka ni Samuel. Kit pinapanaw nak iti pagnanagdan mi. Anya, ang apay, anya ti makagapo. Apay ako nam a pinapanaw na kati live-in partner mo. Nakapapain ko mga ibaga. Nga masapo lamang mo ang manang. Anya nga min aya ti husto ang makagapo ading ko. Nakagastusak ngamin iti dakkel kwarta iti kumpanya pagtrabahuak manang. Anya? Dita ti pudno. Indarum nak ti bus ko. Diyak kayat ti mabalod. Iso nga yung karigat at tinagpiansa. Kasta unay apungtot ni Samuel. Gaputan nakababain ka no tinaramid ko. Iso pinapanaw nakmaten. Ay, unay kan. Awanan ti sabali a pagkamangag. Iso asi ka tinapanunot ko a pagpatulungan manang. Sige. Agnaad ka pa'y laang nga ro dito'y balay ading ko. Ay na, agyaman ako na'y manang Leonor. Talaga nakasingsingpat ka. Awan anyaman na ading ko. Iso na laang taano sama, tani. At dadagiti katubangak dito'y balay mi. Un manang, awan parikot iti dayta. Tinapatag, adapag na adak. Anya, agyan dit yung balay ni Raisa kunam bakit? Wala kay. Tulungan ta ni Raisa takaasiman. Wala nga amumot ang nagado tayong dit yung balay. Adala nga rudan datatang kananang apakpakanan ta. Ita, pag naadumpay lang matikabsat mo dit yung balay. Lakay, saan ang nasaya at agim imot. Tulungan ta ka din ni Raisa. Kan may sa, awan mo't sabsabali, takabsat kumat ni Raisa. Ure kumamat ano saan ang nakaaramid iti basol. Kasanon, no makita na iti pulis, kat mairaman ta pa iti kaso na. Okay ka numatan ti amin lakay. Nakapagpiansamat ka nun ni Raisa. Kasanon no makaaramid manan iti basol, kabayatan ti panagyan na diti balay. Saan mo't siguro lakay? Patsik adinan aramidan dayta. Mamati ak ang nagbalbaliwan ti kapsat ko. Ambom nga raon. Lakay, amin tayo kat adda karbangan ng agbaliw. Diyak lapat yan na Leonor. No nailasag ng timadi nga aramid na, saan na mabalbaliwan pa'y? Lakay, di mo ko mapagpapadaan ti tattao. Awan mo't dakas na no ikanta iti gundaway ti kapsat ko, tapno agbalbaliw. Awan nga minan sa bali apapanan na, tanatay mga rudan dagiti dadakkel mi. Kan amumot adudwa kami laang agkapsat. Makamu ka. Ngamne,
bagbagaam na itakabsat mo. Tas saan nga agkamkam mali? Siyak ang mismo, ti mga itulod ken kuha na iti pagbaludan no bilang laan. Saan ka madanagan, manang? Diyak ton ulitan tinaramid ko. Nagbabawi akong dayjay. Nasaya at matngarod ading ko. Ipakitam ang nagbalbaliw kan. Wan manang. Ay wan. Ala akong dagiti murang iyo ta ilabak. Ay na, saanan ading ko. Kano kalkalpas mo lang ang anagdalos dito balay. Ita, aglaba ka manan. Nakababain matkan ah. Awan ti rumba nga pagbain ng manang Leonor. Kaya't kalaang matatulungan. Tapno adamat sirbe ti kaaddak dito'y balayo Kita ang tiwalit ko, Leonor. Idulin mo anay bag, tanay, delikado. Ha? Ni, apay mat adelikado asasa mom Nelson. Ang mga numatakawan ta. Amom lang arudan nga dagtatakaw dito balay. Pag ang atapam ti kabsat ko, kasta ka di. Ay na, sana maliklikan ti agatap. Ta nakaaramid kat nga rod iti basol ti kabsat mo. At da posibilidad na nga aramidan ng tumanan ti inaramid na idi. Nagbalbaliwan ni Raisa, lakay. Nga ta, Nelson, sakit daytan, Leonor. No dagita klase ti aramid, nariga ta na may kat. lakay. Isang awan kastay aganad. Oh, kita am tiwalit ko kunak manan. Sapay adu ti kwarta alinaon na reta. Kan saan lang at tiwalit ko. Aminan, anapapatagabanag diti balay. Amangan kit din mapukaw. Anya, Di mo ikoy-koyo giti grocery ti kapsat mo ha. Amangan no takawon na ti koleksyon ni Jay. anya ka ka di Nelson. Di mo kumamo. Ay, di mo isakit ti kapsat mo. Tagdadata mo ta nakabasol. Doble pa naganad ti aramidam. Sana ka po takabsat mo kat mamatpati ka mo tan iti ibagbaga na nagbalbaliwan. Ni Manong Nelson ti adda iti kusina. Madlawa sipsiputan nak. Ay, una yan ti bayaw ko. Talagan sa adi na kaya't ti kaaddak dito'y balay ta. Kasla bantayan na dagiti garaw ko. Iti na minsan, nasiputak abilbilangan na ti kwarta na iti wallet na. Santo kumita kanyak. Diyak mo na niya ti kayat na pagparangan. Ituloy ko manlangan ti aglaba. Baybay aklatan. Lupakaragsakan na ti mangsipot kanyak. Di iso ti aramidan na. Basta siyak. Awan madi nga aramida. Gumatagak madi ti bagas barak. Mano akilaw na na. 5 akilaw. Taiman nalo ng abagas ti itad mao nakaw. Ay, wala na. Iso na lang, ta medyo nangina. Ay, sana balin anangina baraw. Basta lalo nang. Oh, sige nga rod na. Mano akilo ka din ti kunayo nga alain nyo? Ikanak iti 5 akilaw baraw. Ah, sige. Mabit lang, ta mga laaki dya unag na. Ah, nay. Apay nga iti unag pailaan. Apay, saan aya ang mabalin adituyan ayan tinaka-display? Ay, kwa, na. Pang-display lang ngamin na kita. Di kay ka di madanagan, tay sumot lang ti alaak idya unag. Parehas mat lang iti naka-display di tiruar. Sige, agawa am nga raw baraw. Wala na, mabit lang. Dahil tinaglakwak itangal daw bakit? Inkanto man kit di ibang ko. Ni, ado mo tinaglakwam lakay. Ay, siyempre Apay ano siya ti agbantay ije pesto. Awan kasta kadakkel ti collection ko. Ha? Ay, kapoy ka nga glako bakit? Ang mga no di mo amo ti agayab iti customer. No siya kagat, ay ayabak amin na lumabas. Naira na lang siguro nga ado ti gimatang. Iso adakkel mo tinaglakwam. Depende ti diskarte ko nakmanan bakit. Ola, idulin mo kit din ray ta kwarta. Agurnong tang agurnong.
Agpabak ng tamangkit di. Naimbag nga oras mo, Barawk. Kastamat ka na kayo, nana. Anya ka diti maipay ko ka na kayo? Kwa, Barawk. Gimata nga idinaminsan nga aldaw dito iti bagas. Kunam analok nang agam nagtangkan matintad mo. Sapay nagngina. Anya? Ay, amangan mo no sana dito itinagatangan niya, nana. Dito'y nga raw, Barawk. Kansi ka mismo tinaglakaw. Ay. Saan ko nga ugali ti agsaor, nana? Si ka nga raw tigim matagak, Barawk. Saan nga rin siya? Apay ayang ay pilit siyang. Saan ko nga ugali ti agsaor kunak manan? Ala, kumano kayo dito? Makadisturbo kayo kada iti gumatang. Sa dino ti papanam ading ko, nakasukat ka mat. Mapanak man mangipasa iti resume manang. Barang makastrekak matan iti trabaho. Anya trabaho ngay tap apply mading ko. Kasya iti may sa amol manang. Kasta yan. Wen manang. Sapay ko mga ruta makastrekak kon. Iti kasta, makatulong akmat kada kayo kan ni Manong Nelson. Ay na, di mon panunutan day ta ading ko. Mababainak nga minan kada kayo manang. Jakmat kayat nga agnanayon latan apapakpakanak kada kayo. Ay na, nasyakla ang amay sa. Awan mo't kat parikot ading ko. Pasensya amlat ako man ni Manong mo Nelson. Tano maminsan, tila maibagbagana. Makapasair ti pa nagsasauna no kwa. Awan kanyak dayjay manang. Maawatak mat. Ken maysa. Pudnumat ang makipagnanaudak lang dito'y balayo. Pasensya ka na talagawan. Sapay ko mataw awatem latan di asawa. Wan ka di manang. Awan parikot iti dayta. Anay ko, nagsakit ti ulo. Ni apay nanang, agoy kayo matan. Ay, wan nga ro anak ko. Kasta unay sakit ti ulok. Aguri ko raksa. Nandapadapan kayo man. Oh. Nabara kayo ngagpaysoan. Ay, di siguro pa nakarbis ko iti kalman. Mabiit na ang tamang laak iti tumarin nyo. Apay, agan ano ni nanang, bakit? Agurigor ni nanang lakay. Ay, adan tumot ngamin malas dito balay. Isungag sakitan ni nanang. Anya ka di maninday ta nga ibagbagam Nelson. Pudno mo ti bagbaga. No, apay mo't ngamin nanang paspasang bay kay ti malas dito balay. Suron kon. Nay, sa dino itayan tinangikak iti pitakak. Awan mo't dito yun. Dito'y laang mo't tinangikabilak. Ay naglukon. Awan mo't tan. Apayan. Itay pa di kay makaid na dita. Apay. Ay, tibirbiro kanyo nanang. Kuha anak ko. Berbero kak nga ron ti pitakak. Dito'y laang mo't tinangidiswak. Ang awan mo't tan. Ay, sos. Kunak mo't ngamin ka na kayo, asan at tila pangidis-diswan nyo. Nang runa kat adda simmang pa'y ngagtatakaw dito balay. Ha? Ang mga nudakkel pa'y agatad ti karga na rin dyan. Ay, sos, awanan na. Napukaw eh. Ha? Ay ikwa, saan mo't kiti anak ko? Barbarya laang ti karga day chay. Iso na laang tada iti titulbag ti aparador ko. Dayto'y kaditi pitaka, berbero kanyo, nana. Ha? Ay won balasan ko. Day nga agpaiso. Sa dino tinangalaam. Nakitak ijay banyo, nana. Ay won, malagip kon. Indisok itay itirabaw ti washing machine, idi na panak imbisbo. Imbag ko naman, tawan kwarta alinaon na itapitaka. Tano adda, ang mga nusaanan ang naisubli, nanang. Ha? Pag ko naamat ngay, asaan amay subli. Kat tayo laang mati adda dito ibalay. Day tanga rudket. Tayo lang nga ruden. Nga mapukawan tayo pa'y laang. Day ta, tinakaskas daaw nanang.
Jay Baryak ngay, Uncle. Barya sa asawamot. Kat nintad kon. Awan pa'y mat, Uncle. Awan pa'y tiintad yo. 5 gasot ti kwartam. Sana ya? Intad kon ti baryam a 150. Ta 350 kat ngarod amin ti balor ti ginatang mo. Ala, 1,000 ti kwartak, Uncle. Ay, di nakman lukon si Kang Obeng. Ulawon nakit din. Saan kayo aluklukpon, Uncle? Pudno ti bagbaga. 1,000 ti kwartak. Kan awan pa'y tiintad yo asuklik. Di nakulawan ko rakmanan. Ala, pumanaw kan. Tani, ado ti customer ko. Basta intad kon ti baryam. No kasta, pumanaw kan dito'y balay, ading ko. Wen manang, kasta ngamin ti kayat ni Edward. Agawid kami kanon ija lugar da. Iti kasta, makapagkalaysa kami matel. Ay katsi ka ang arod, ading ko. Sapay ko mga rod, tamataginayon matanti kinaragsak yakin ni Edward. Saan akas lakin ni Samuel? Basit lang ang abidot mo kat sininaan na kan. Ay, wen nga rod Imbaglangan, tasaan kami ang nadaan iti anak. Ang anya kay nga rod. Talaga siguro asan ada kami ti para iti tunggal may sa ni Samuel. Sa bagay matkit di ay kat umay kayon tulat tagpaspasyar dito'y balay no at dawayayo. Wen manang Leonor, ket agyaman ak iti kinaanos ken kinasingpat mo kanya. Kabayatan ti panagyan ko dito'y balayo. Awan anyaman na, ading ko. Namnamaam ti panagpasyarminto ka ni Edward, manang Leonor. Masayat mo, tapi manaw gaya man ti malas di ti balay. Unay ka, Nelson. Awan lang arudan gay tao dito'y balay. Ngam kastapay lang ang ti panagsasaom kan kwa na. Katagpay sumat, isuti ng isang bay ti malas di ti balay. Agasa man ti kwarta ti kumpanya, ginastos na. Ala, Huston, awanan ti kabsat ko dito'y balay. Iso apang nga asim tasardangam kumamatan. Oho, ti kunamket di. Isakit mo ti kapsat mo. Agdadata lang arudan nga iso tinakabasol ngam isakit mo pailaan. Makarengreng kan, Nelson. Kas kalatay agitlog nga upa aputak-aputak. Limalakyan ka pa'y matngarod. Ay, di ta ka man lang. Nene, kat di nakpanawan dito ya. Agsubli ka dito. Leonor! Leonor! Laimbang nga oras mo, Barok. Kastamat ka na kayo, Rata. Anya ti may paiko ka na kayo? Orang tinsuklim itay kanya. Ne, anya sukli tidak na kamatin nyo, Tata? Kat no saan kayo matagimat gatang kanyak? Gimata nga kitay, Barok. Na ito'y manti ginatang kaw. 2 kilo abakas. Asukar, mantika, ken kape. Sangaribaw di kwartak. Kunam itay at 280 amen ti balor na gitaw. So 720 pa'y kumati suklay. Ang idibilang at tinted mo kabayatan ti panagnak. 220 laang may. Kurang ti 500 ti insuklim kanyak baraw. Ay. Di nakman pagkakabawan si kaalakay. Jak ugali, ti mangloko ti para katao. Iso pumanaw kan dito, no di mo kayat ang mga yabak iti polis. Anya, ang barok. Nuko na ka pumanaw kan. Ni, apay nga Di mo laging bagan ti uyak mo na kay. Nabayagan day taan. Aging bagak tulat tabakas. Apay no kuyugan ka laangan ang mapanagpacheck ang. Saanan bakit? Agpaparehas tuman mo't lang na iti agas nga resita da. Aging bagak tulat na ka di. Ang sabalin ti itsuram lakay. Aging bagak tumat lang kunak lang arunan. Sayang lang ti kwarta mapanagpatsikap. Unangam ay na. Nagunog ti uyak mo lakay.
Naran samot ng tinsarwam, Nelson. Uwan nga ron. Bakit? Malin samat nga. Paisunay ito ngayon. Tinasayaan, mapantalangan iti doktor. Kasano da ito yan, Nelson? At nakanumat lang cancer mo. Uwan nga ron. Diyak pa'y kaya't timatay. Ay, katang kararag ka, anak ay. At naasi ni Diyos. Amo ka di nakabaybayan. Dos-dosa nakasaabot din ti Diyos. Agapay ti panagsasaor ko. Kinapuno na nagsasaor ako ti grocery. Namarunay ti pagtagilakwan tayo ti bagas. Ano ti kinuskusit ko? Bakit? Ano? Pangasim baka sulungan na ko mga karara. Tapnoy ka nagpay ti Diyos. Iti gundawan ko magbaliw. Kaya't ko pa iti agimbag. Bakit? Kumusta kayon, Manang Leonor? Ha? Raisa, ading ko. Siyak nga rod, Manang. Ay na, dandan di kan nailasin ha. Kas kamoy lang aminan doon niya iti kas na alangham. Anya? Ni Manang manula ang abulan at di ta nagkita, di na kun malasin. Pudno ti ibagbagak ading ko. Nagdakkel tinagbaliwam. Limok magka. Nung bagbagay mo. Ad-ada pimintas ka. Imbag man ta nakapasyar ka ading ko. Wan Manang. Asidad nga min dito iti nakiseminaran ni Edward. Iso simuro takmatan Kasta aya ading ko. Wan Manang. Kat, kumusta kayon? Ni Manong Nelson ngay. Sa dino tiyayan na. Ay, dayjay. Aday ti salat mi. Masakit ni manong mo ang Nelson, ading ko. Anya? Ne, kaano ba'y Manang? Kan, ano ti sakit na? Ay na, agdudo maasakit ti kimpat kan kuha na ading ko. Complicated. Iso at akalan ti kimutungan na. Umay ka mapantay ti ayan na. Agyaman ak, ititulong mo, Raisa, ating ko. Mabainak ko maamangawat, iti da ito eh. Talaga kami nakasapuran may ti kwarta. Nangarunak at nagngingina na iti agas ko. Awan anyaman na Manong. Agpaimbag kayo kiti. Pakawanan na ko ma. No pinagsasawan ka iti agkakadakis. Ngayon ti kinapuno na. Siya gayam ti maliti aramid na. Ba nagapagpababawayak ita. Manong Nelson. Imbagbaga, amalas ka. Gaputan na kaaramid ka iti anomalya. Ngam nakarkaro pa iti naramid ko ngam sika. Nagbalatag amin kanya, nagitimbag-bagakan ka. Isasapay ko mata mapakawan na ibag, Raisa. Ay na. Lipata mong dayta, Manong Nelson. Nabayagan ang napakawan kayo. Di pa naging bagyo ti panunutin yun. Ipas nagyo ti agkararag. Tapno silpon pa ti Diyos ti panagbiagyo. Huwag nga ron kumaaning ko. Kaya't ko pa iti ang biyag. Iti kasta, masulnitag ti ado anak kuranga kiti padak at tao. Dakkel ti asi ti Diyos, Manong Nelson. Amo kan mamati ak apakawanan na dagiti nakabasol kan kuana. Iso adi ka kumamapukawan itinamnama. Ti sugat
ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Kas iti sigod, makablawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat nga intay drama ita kat manipod kanipagayam tayo nga LC. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo. Kastamatan kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama a maipatpatangatang ditoy YouTube. May bilang kamimet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama yo. Nukas jay amalpas mi abuyaan dagiti paborito mi apabuya iti TV, isa runo mi metten adagos ti agdengeg iti drama. Nang runa nukas jay nga adda kami iti bangkag nga agasawa. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Rumuanak biait bakay. Sa dino ti papanamlakay. Papanak ijayan da pari nandeng. Mapankuman kano kita ang tinadadal awasing masinda. Baring kabailak pa at rimaaneng. Ay katwan Ayan tayo susi ti motor ko. Kita ijay likod ti ridaw. Ijay mo tinakitak anang isabitan ni Chanray idi kalman. Dagitay nga ituls ka. Sa dino taenda. Awan mo tin iti pangiduldulinak. Kita dita Amangan no at dalaang dita nakawara. Awan nga raud. Itay ko pa'y abirbirukain. Awagam ni Chanray tadamagam kuana. Amangan no inusar na kat nalipatan namanan nga insuble. Sikan ti mga awag bakay. Tanay, agrupwata ka un. Sige, mabait lang nga rod tawagak ti anak dalakay. Nasaysaya at samot no ilako tayong timotoryo tatang. Ha, di. Tapay mo't nga ilakom nga ikat usaray. Anyan to ngayon ti usaray. Nukulam nga ilakom mo't tayong. Sukatan tayo iti barbaro tatang. Diyan nga e-bike. Ha? May tayo dyan ita modelo. Mabalin pa'y ang makabilan iti linong na. Iti kasta. Saan kayo na mapudutan nga glugan? Kitno di bateryan sa amit dagitay. Ang mga nusan ang makasangat iti sangatan. Makasangat tayo dyan tatang. Napigsa dagi dyan. Tayo suti modelo ita. Napigsa iti sangatan. Kabawilan na kayo nga isang at kininanang. Manungay mo't tikas day. Nalakalaan tatang. Kaya't yun yata sukatan tayo ti servisyo. Mabalin may. Saan pa nga ita? Awan pa'y mo't ti kwarta kanak ko. Ngam kaya't yun. Ay kitwan Mayat sa akin di ngagpay suday ta nga i-bike Ay na, ibagbaga akong tatang. Mayat tayo dyan. Iso nga ilako tayong ti motoryo. Tasukatan tayo iti e-bike. Ay kitsiga agarod anak ko. Sige. Tanuman ti mapaglakwan iti motoryo. Isuntun tinayo na ngay gatang iti e-bike yo. Sige anak ko. Kit itapay laeng. Agyaban ako. Awan na nyaman na, tatang. Kat, kumusta nga lakay? Nagustuhan ka di matlaang ni tatang ti e-bike a ginatang mo? Launay bakit? Kastaunay tiragsak na. Adayo ka no amay mayat ngam tidaan ang motor na. Ayun kat no dagi jay ti modelo ita nga e-bike. Wen, isumutimbaga ken ko ana. Impatas mi nga rudita aging kay barangay hall. Kat, mayat ti taray na? Mayat matiritir nga rutiting nga dagiti malabsan mi. Ay kat isuman nga roden at ipagsasaritaan dagiti kaarupa. Lakit niya. Naimbag pa'y ni Pari Mario at damanin baro a service na kung kunadaman nga tanlakay. Aywan na. Amumutin na kiti karuba bakit? Sabay sa uso. Noan niya ti makita da. Isumutin ti pag-istoryaan da. Intun ano kay tumalin ngayong agawin dito'y balay. Rosan anak ko.
Jakla ang amo tatang, ang mga nuinton umay aduminggon tumanan apay ka di. Igatangan na kami man kininanang nyo ituray basit lang ng speaker. An-anwan yung mati speaker tatang? Pagdengagan mi man may titidrama. Tay speaker nga da bluetooth na? Wayne, jay rechargeable. Uray jay basit laeng. Tapno lalagang itugtugot may jay bangkag. Sige, ipalagip yun to nga rod, tay gatangan da kayo tatang. Agyaman na anak ko. Awan anyaman na tatang. O sige, mapan kamin. Agawid kamin tumanan inton makagatangak iti bluetooth speaker yo. Sige anak ko, agananad kayo. Maluabulan ni tayo, tatyan mo, Mary Jane, balasan ko. 7 abulan ng tatang. Dandani kagaya mo nagpasngay. Wan tatang, manayunan man ti apo ko yun. Ay, wala. Lalaki tin inawam, saan ka day? Wan tatang, Anyan tungay ti panagan nyo kinkwana. jakman amo kini John Ray tatang. Kasla ko na naman nga isurot na itinagan na. Pag junyoren na, kasta ka day? Wan tatang, Ay, kayo na. May mayat manay. Taplusan ang mapukaw tinagan at dyan ray, dito'y lugar tayaw. wan tatang, saan tulaangan ati anak yu ti agnagan iti John Ray? Addanto pa yun apo ko yo. Ay, wala. Ay na, magagaran ako na makakita iti pasngay mo balasang ko. Kamaudyanan na. At dantong lalaking apo ko may. Wan tatang, sana balit mabiitan. Nasurok laangan ang makabulan. Sigurado nga agpas ngayak tumatan. Bakay, Apay ka di lakay. at dapay lord ti silpon ba? Addan sapay mo, apay ka day. Awagan ba ni John Ray? Puno saan ni Mary Jane? Ibagam taludan na tinamber ko. Kano kalulod laang ni Rosan ka, apay naibusan. Naibusmot nga ro dahin. Nag-YouTube ak ngamin itay, ta nagdengag iti drama. E di kwan, agtayi-tayik mo tay. Kunak nawan lang signal. Ngam nag-text mo ti network, ana ibus ka nun tilod ko. Mabait laang nga ro, tawagak ti manugang ta. Bareng adda karga ti Gcash na, taludan na ka lakay. Wan man bakay, talay. Isulaang tiliw-liwak no kasi mapanak iya bangkag. Ti agdengag iti drama ken kanta iti YouTube. Nagtumar ka din iti agas mo lakay. Wayne, nagpasid na. Sika ngay, nagtumar ka matan iti maintenance mo. Agtumarak pay laeng. Mala, agtumar ka nga rudeng tamaturog tan. Umuna ka na maturog lakay. Agdengegak pay iti drama. Sige, umunaak nga ruden ang maturog. Pumarbangon ak tumanan ang mapaniyabang kaginton bigat. Mapan kuman abunwan na kitimulak agawan. Tapno lumang tuda pa'y. Aywan, kumusta mo tandagiti mulam nga abakan kamute? Saan pa'y ka di amabalin amaapit? Mabalinin ah. Inabunwak mo't lang dagitay din na palabas sa bulan. Iso sigurado aladakal ti bagasda. Mangkalikan tuman nga raw, tapang kitaan numabalinan amaapit. Naynayunam ti alaem, tanumaling ta, mangipanak to ijay ayanda dyan ray. Wen bakay, mangkali akto inton bigat. Sa dino tayo ni Tatang Nanang? Nagpabagyo iti agsapa, di pa'y matsimang pert. Amangan kunak no di magas pa'y ijay ayanda ading mo. Kasdaya, anya tigin nagaran na bagyo. Napan nagpa-check upan ako. Ne, apay. Agan ano ayan ni Tatang? Anya tinapan na impa-check up. Ay, masansan ka no ti panagsakit ti barukong na. Iso ako nak nga anusan na mapan ipa-check up. Tapno maamuan no anya day jay amarikrek na na. Amangan mo't no kanayon ngamin ngagbannog. Saan mo't? Day jay laeng ano mapmapan ijay bangkag. Ibagayo atasan unay ngagbambannog. Kinsan ngagbagbag ka ti tinadadagsan. Wen, iso mo't ti kanayon ko nga ibagakan kwa na. No, dadiyo ka ba Nanang? Awagan taklae. Lakay kan bakit kayon? Laglagi pa nyo asaan na kasla idi ti kinapigsayo. Iso anas kan laeng nga anadan nyo ti salon at yo. Iti kasta, agbiag kayo pa'y itinapao.
Ay na, inawagam samot aminan a friend mo iti Facebook, Mario. Ah, saan ba bagay? Adu pa iti jak na awagan. Madamdama, agriri kan tumanon a naibusan ti load mo. Ay, kat ugali na. Adu nga rod mo, iti katsismisat. Sa nabali tay talaang mo't bagay. Kaya't kulang mo't ako mustaan, dagiti kakabagyan kin kakasinsin ko. Sa bagay mo't kit di Mayat gayam tada Facebook na. Makasarita kin makitam ti kasarsarita mga uri aday tadayaw. Ay wala, kasta ti kinapintas itan ti teknolohiya, lakay. Wan bagay, talaga adakkelin ti nagbaliwan ti panawin. Kahit nakaluto ka kaday. Wala, itay pa ay. Nala, manggao ka nga rudin at ang mangantan. Agudong bagay, mapanak gumatang iti iluto tayo intun bigay. Iluto nga anya, lakay. Kumporme pansit siguro, ano saan, isa paghiting, kas kada tamtambong kinsalan. Ha? Ne, pang birthday mo't dagita, lakay. Apay, asino ti ag birthday? Apay, nalipata ba? Kit no birthday kinton bigat bakit? Ayunan niya. Ay sos, agkabaw ka na talaga. Nalipatan mo ti kasangay ti asawam. Saan mo't lakay? Kat no sigud mo't ngamin adi mo celebraran ti birthday. Italaang manakayat mo ti agluto. Jak balam mo. Asla kayat kumangar tag birthday bakit? Awan mo't kit ditidakas na lakay. May mayat mo't laang no celebraran tayo mo't ti birthday tayo. Uray sag paminsan laang. Wala. Mabit lang nga ron tagpulisak. Urayan na kung tagkuyog tama pa nagpalingke, lakay. Sige, agawam ka raw bakit? Hello, ading ko. Agawid kayo itong bigat, tagbirthday ka nun ni Tatang. Nay, itaman pa nga ag-celebrar? Kat no sigud mo't adi na kayat a-celebraran ti birthday na. Barbaro nga rod. Iso nga agawid kayo, to celebraran tayo ti maika-70 a birthday na. Sige manong, sabado mo't kit di inton bigat. Awan trabaho, kan awan mo't eskwela dagiti uping. Iso ang makaawid kami. Sige. Mangalakan tuman nga rod iti cake. Mangalaka iti uray dwa. Pasuratam iti Happy 70 birthday. Bayadak ton kin ka dito, yading ko. Sige manong, day talaan ka diti ipagatang mo? Wen, mga lakalatan na iti dadumapay amakmakan no adda makitam. Prutas no iso. Tapno uray saan kami nga agudong. Mapan kumot ukudon tayo may sakal din ko. Tay isunto ti iluto me. Adumot lang ti manok diti balay. Dagi jeto lang pang rikado tinayunam nga alain. Sige manong, no adan to pa ipagatang mo, awagan naklaan. Sige, ading ko. Nakitam jay buneng ko bakit? Anya abo ng tisap sa pulam aya. Tay sigud abuneng ko Tay ngayon nalabasit ti putan na. Mayat nga minday jay tanatadem. Inaggamak lang itay. Ngamdiyak mo tin masapulan no sa dino tin ang idiswa. Saan aya nga iso day ta nakakaluban ngayon sa likad mo? Ha? Ay, naglukang. Ay sos, umaro man ng tikabaw mo na kunak, Mario. Pirmi mo lang, hindi pa nang sapsapol ko. Tum nakasalikad mo igaya man. Iso, malagaya man jak masapulan. Sa dino manin ngamin ay ati papanam. Mapan ko man imula di sabad italikod. Kano kasangsang pumula ang anapan nagdalos iyay bangkag. Ita agmula ka manad. Aginana ka pa'y mo't tanay, nagpudot ti panawad. Mamaming santon ti panaginanakin ton malambakit. Sa nabalik ta maudin day dyan nga imula. Sige, taumayak mo't lakay. Tulungan ka na mangimula iti kunam asaba nga imulam. Manupay apon ti sabati imulat alakay. At dapay dua bakit. Ala, agawaam nga rod ti agkalay, tanay, kasla agtudo. Numalpas ta ama imula to'y saba. Uray umunakan nga gawid. At dape aramida maya. Wag, yaramidak man pa iti pagkalatkatan dagito'y imulak agawad. Sayang mo't no mabaybayan. Sapay nagdadakkel ti bulong na.
Naimbag tula ang amaapit intong dumatakil da basig. Sapay nangina tigawad ita. Ay katsika ang araw. Umuna at tungarudan nga agawid Ngam sumaruno ka adagaw tanay. Umayon titudo. Wen, mabitlang daytoy. Umunakan tayong kamangisaang itikape. Apag huston to inton malpas ko daytoy. Sige, lakay. Na, itay pa'y anagburot ti kape nga insaan ko. Ngamawan matlaang ni Mario. Kunana sumaruno adagos. Ngam aging kaita. Awan pa'y laang sapay agtudtudom. Ay una yun dadya tao. Imbagak lang arudan nga agawid at agos. Tapno saan amatuduan. Ay awanan nasubsabanan. Ay, tangken ulon to mga minday di alaklakayan. Ay, tinasayaan. Agsubliak di talikod ti balay. Mapan ko ayaban ti asawa. Mario! Sa dino ti ayan mo? Mario! Napananan ngay day di alakay. Kat no dito'y laang matinang panawak kan kwa na itay. Ay kita agman dita ayan ti kulungan ti baboy. Amangan no at tamad dita nakalinaw. Mario! Mario! Mario asawa. Mario, agring ka dita. Mario! Mana? Gusto ito na panagsangsangit yun, anan. Ang mga nun niya, pwede mapasamak ka na kayo. Ay, awanan. Awanan ti amayo. Awanan. Pinanawan na tayon ti amayo dyan re, anak ko. Awanan. Nanang, Kasano agpaitan langay. Kasano agpaitan ta pinanawan ng matan. kanya ngay harod, nanang. Talaga akas na tibiyag. Nasakit man. Ngamawanan mabalinan tayo. No di ti mga klon iti kalat ngay pupusa ni tatang. Nalapit nga gingalaangan dito'y tinted ti Diyos sa biyag na. Palubusan tayo ni tatang. Nanang. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon to pulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a nabindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay kan biag ita ket inpatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan nga Adeline. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anayat adumdumngeg kadagiti drama ditoy YouTube. Kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan nga Adeline manipod probinsya ti Benguet. Adabasit a negosyo kas maysa kadagiti agdadait wenno makuna at tailoring. Nagsina kami iti asawak gapu tadyak na anusan ti kinamammartek na. Awan anak mi iso anangampon kami iti anak matlaeng ti kabsat ko.
Banag asaan mi nga inlimod iti ubing. Rugyak man ti agsalaysay idi adda kinalive-in ko. Iso ni James, tubo ti La Union. Naamamok daytoy babaan iti Facebook. Danda ni makatawan met anagaram sakbay asinong batak. Sina metlaang iti asawa ken addaan 5 nga anak. Sublian taman nga rod ti tawen 2018. Kastoy man dagiti pasama. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Hey, gusto pala rita. Umay kang tamangantan. Nakaluto ako. Wala kay, mabiit langan daytoy, malmalpasan. Umay kan. Makauray ta kita, badbado. Lumamis ang tiindasar ko, pangaldawan ta. Wan, kita nalpasan. Ni Janin, saan ka di nga umay mangaldaw dito eh? Ay, jakman amo iti dayjay nga ubing. Mangan siguron ije pagadalan da. Awan mat imbaga na nga umay mangaldaw ditoy. Nala nga rod, umay ka nga rod ang bakit, tani. Mabisi na kon. Sa pa'y nagimas dyan lutok at pangaldawan ta. Anya ayatiin lutom lakay. Pinikpikan, analaukan, itiutag. Oh. Aduman nga rodan timakan ko no kasta lakay. Ay, uwan na. Parehas na bakit? Asino ti kinasaritam iti cellphone? Ay, ni Carol akapsat ko. Apay ka na. Intaray da kanon nila kay na iti ospital iti rabi. Kat aging gaita, awan pa'y kano ti doktor anang nga si kaso kan kwa na. Agtir-tiritir kanon gapo iti sakit ti tiyan na. Kahit mapan ka kadi? Wen kaasimat ti kapsat ko. Amangan no di na amuter aramidan na. Gapo iti nalaos a panagdandanag na. Umayak mat nga rod. Agmotor tan, ama pa na di ospital. Saanan lakay? Agbati kan dito eh. Aglugan akon iti jeep. Sana bale taas si daglaang mat iti ospital. Ala, ibatek latan ti motor. Ngam kuyugun ka. Sumurot ak mat iti ospital. Ala, sikati makaam mo. Ala, agrubat tangarudan lakay. Apay no agawid ka pay lang bakit? Napuyatan kan. Siya kung ti manguray ka ni Carol dito eh. Ay, wan nga ron. Anyat orasan aya. Pasado alas 5 ni Tiagsapa. Ay, aldaw ka ayaman. Ang mabit na ang tawagak ni Carol. Damagak no sa dino ti ayanan. Iti kasta makaawit tamatan. Ala nga rod. Dito ka pay lang. Tainak man mangala iti kapita. Ay, sige lang kaya. Ay, imbaglangan ta nakaturog matlaang ni bayaw ko. Ay, kaasimat. Anya nga ta ti sakit na. Apay akas na unay ti sakit ti tiyan amarikrik na na. Ha? Ada ka din na sakit bayaw. Nagawid labiit bayaw. Napanangala iti pagsukatam. Pasubli siguron dayjay. Doktor! Nurse! Doktor! Bayaw! Bayaw, Arnold! Bayaw! Awanan ti asawak man ang Adele. Pinanawan na kami ni Arnold. Kasano kami paitan ka dagiti umbing. Patib karam ti pakinakam mo ading ko. Talaga kas ta tibiyag. Nasakit. Ngamrumbang nga aklunan tayo. Nga aging galaangan dito'y tibiyag ni Arnold. Pagkalma ang tirik ng ading ko. Naskan asikaswang tipan na kayawid tibang kay ti asawa. Manang Adele. Maawatak ti maliklik nam. Ngam di ka agbalin analupoy. Naskan nga agbalin ka anatipkay. Panunutong dagiti anak mo, ading ko. Adan sa awag mo.
Hello, anak. Anya, sana po no dahita. O apay, kanya ka pasamak. Di ka tuga nga ka babae. Natay ka no matan. Anya. Kaasimat ni Carol, bakit? Naku namon lakay. Saan pa ila na itapon ti asawa na? Ngam na tayo mati katugangan na. Unay matlaki din agasgasat na kita nga gina. Ay, wan nga rod lakay. Agsak-sakit matkit din ni nanang da. Pag-aamo tayon, akas iti turong na. Iso na lang ang tanagsarunuda mo lakit din anata. Uwan nga ron. Talaga di tayo mo. Nagingkat ka ano tibiyag tayo dito yung rabaw ti daga. Isasi ka. Alwadam, nagitikang kanin. Bakit? Nang runa, kat ada historyo, ada diabetic. Apay ngay asyak man ang tinapanan ti saritaan ta. Una, tadi mo mat-an-an na dan tibagin. Kanayon ka ngagpuyat. Iso ka kanayon mat amarik na ti pan nakaulo mo. Ayun, nungay mapan ka agpa-check up. Tapno maamuan, no anya day ta arik-rik na. High blood anemic kak nga rod. Iso akas jay. Wen, ngam na say-sayat mo't lang magpa-check up ka. Iti kasta, ikanda ka iti umno nga agas. Wento ka di lakay. Awan pa'y oras ko ita. Ado ti maaramid iti pwesto. Kaanong tupay ngay? Inton naladawan ti amin. Ay, kamaudyanan na. Nalpas ko matlaang ang tiripreperek a pantalon. Apay nga eh. Kasla maulawak matan. Ito gaw kumalpay. Ay, naglungkon. Bigla-bigla day siya. Ay, masapol kon samot nga agpayson ti mapanagpasika. Kanayon matan ti pan nakaulaw ko. Agpakuyog aktuman iti anak ko. Iti kasta, maamuak no anya da ito yan, amarikrik na. Auntie, Apay nga da ka dito eh, rabiin. mabisbisina ka rod, auntie. Awan masida iji balay. Isungay malati wa. Mga no dapay nabati asidayo. Apay, di da ka imbat yan. Saan nga rod, auntie? Ingkag kalung kita na dapay na bati. Nagluto mo't ni uncle mo a James itay. Ngam no awan, agkita kalatan di taref ti lutom. Sige, auntie. Awan ngayon mailuto iji balay. Ala, ingkalatan ijay kusina. Ingkakitaan na da mailuto. Bakit? Agawid na pa iji laon yun. Ada ka no ipaaramid ni manang ko. Isupay, apakitaggadak. Ay katun alakay, awan parikot iti dayta. Hustumat, tapno adda itid mo kadagiti anak mo no dumawat takan ka. Nang runa ita tapa nag-ieskwela manan. Adamat jay nada amang tad iti kasapulan ta. Anyang iti serbina nga adda iji abroad. No di na masuportaran dagiti ubding. Ay kat sa balilat tamot ano adda agapukan ka. Obligasyon mo matday takas amada nakay. Buwan mat kid ya. Agad anad ka dito ya. Di mo baybayan tibagin. Kita yung dagiti kang kanan. Di ka agpuy-puyat. No adda di mo kabaalan alagpasan. Itad mo kadagiti tauham ija siya. Wen ka di lakay. Awan rumbang apagdanagam kunak manan. Si kakit di ati agan anad. Nang runa iti panagmanehom iti motor. Agawid ka manan iti laon yun. Sigurado amin alam tumanan ti panag-inom nyo iti arak ijay. Ugali na ah. Agas ti bambanog ako nada. Ken pampaimas iti turog. Apay, nagawid gayam ni James Adele. Wana nang, adda ka no ipapaaramid ni manang na, iso ang nagawid pa'y la ijay la unyon. Ay, kasta aya.
Kunak no adda dito'y dagos mo. Di kit agmay-may siya kagayam ditaw. No kasya ay amapan mo't ag eskwela ni Janain. Wan ngam okay lang. Ngamin sa anak mo't amatatao ditoy. Ijay pwesto ti ad-ad na nga ayan ko. Nang runa no aldaw ti Sabado kan Domingo. Ado ti agpadait no kwa. Ay, wan Anong sanyo pa ilaang ti agyan ditoy? Aging gaamadanon man ang ti check up yun, nanang. Ay, makaaw-awi dak nga rudan anak ko. Masikuranak mo nga tugtugaw latan ditaw. Saan amawat-wat dagiti tultulang ko? Saan pa'y amabalin nga agawid kayo, nanang? Nasken apalpasin nyo pa iti follow-up check-up yun. Sakbay ti panagawid nyo. No kayat yun, umay kayo ije pwesto. Ay, sige. Sumuro taklaangan ije pwesto. Agawid akto dito inton malmalam. Da kayo ti makaamo, nanang. Ala, mapantayo nga rudan. Ay na. Aslam ulawak man yan. Mabiit lang, nanang. Itugaw ko man pa'y biit. Day, abay. Agan ano ka na kao. Masansan mat nga rudan ti panagulaw ko, nanang. Kan ag sakit-sakit ti tenged ko no kwa. Ay, sus kita amangan mo't no gapuday ta iti panagpuypuyat mau. Narigat yak sakit ita panawan. Yung kalaangan nagpadoktor. Iti kasta. Sana kumaro da ita marikrik nam. Auntie Adel, Ada ka mat, Jerome. umay ko man alanti yung padait ko a pantalon ko. Ayun. Ni, napananan ngay dayjay. Awan mo't dito yun. Mabiit lang, tabiro ka ka. Uncle James ngay, sa dino ti ayan na. Awan, nagawid ije la unyon. Ada ka no trabaho na. Ay, kaano agsubli ngay? Jakman ang mo. Agsublin to siguro malpas ti ko na ng aramidan da. At iti pantalon mo, kita man no sakto mo laang kan ka. Ay, sige nga, paipadas ko ante. Uy, quality Mayat ante, eksakto ti fitting na. Siyempre siyak man. Ayos magustwak launay. Ay, manungay gaya man te. Malabay amon ka anakan. Ay, ilibrem? Un, Ay, wow! Thank you, auntie Hala, kasano ngay day ta mama? Sigun ni ti doktor, malaksi da diabetic ka. Natamaan pa yung tikidnim. Kan high blood ka pa wan nga rod Ngam anya nga tano agpa second opinion tanak ko. Agpa check apak iti sa bali a doktor. Ang mama, Sa anak amap nag iti imbaga day a doktor. Kasla saan mat asigurado iti ibagbagana. anya pa lang nga pamanagnag ti kayat yung ay mama. Makita mat dagiti results ti examination yo. Kompleto day ta. At ada magastusan kayo no agpa-check up kayo manan iti sabali a doktor. Isupay nga igatang yo iti agas yo. Nagado a reseta ti akas. No natangkan mat ngamin ti ulo yo. No sinapsapa yo kumati nagpa-check up. Naagapan adagos ti sakit yo. Ado ti bawal akanan yo. Tungpalan yo ti ibaga ti doktor. Iti kasta saan ako maro ti sakit yo. Ne, apayan manang Adel. Lukmag mo day tawan no manas. Jakman ang muading ko. Manas nga tanan. Kaslaki mapsot pekit din ti panagkitak. Jak makabigbig iti adayo. Ay kat nagpa-check up ka Nagpa-check up akon. Diabetic, high blood, kaskadak kidney failure kano ti sakit ko. Ay sus. Day tagtibagbagak ken ka idi pay laeng manang. Isumat lagayam ang masansan ti pan nakaulaw ko. Malaksid ang nangato ti darak. Nangato pa'y ti blood sugar ko. Kat
Ano sam angaliklikan dagiti saan arumbang akanam. Iti kasta saan ako maro ti marikrik nam. Jakmat nga rod maiwasan no kwa. Nang runa no makakita kadagiti agkakaimas amakan. Kasla kayat ko akanin amin. Wen, ngam kontrolam Kanoan niya timbawal ti doktor, saan mon akanan? Agtumar ka iti umno nga agas. Surutem ti panagtumar mo tapno agimbag ka manang. Hello, nakaawag ka mat, James. Wen bakit? Di mo mat ngamin songsong bata nagiti chat kan text ko ken ka. Manong aldawan nga umawawag ak. Agam italasong batam ti awag ko. James. Apay, akas deti na udi at chat mo kanyang bakit? Apay, adamati nga inaramid ko? Pasensya kan. Ngam nasaysaya at sano agsinatan. Anya? Be, apa yan? Agan ano kan bakit? Apay, adda ka di mo nagustuhan nga inaramid ko. Ibagamtap no mo. Awan. Basta waswasan tan ti relasyon ta. Saan? Umayak itamat lang ti tadagos mo. Agsarita ta. Awanak iti dagos ko, James. Nakabakasyonak ita dito'y lugar mi. No kayat mo, mapan mo alaan dagiti kagawaam iti dagos ko. Ipasabat ko kinni janin titulbak. Anya? Ngem Adel. Apay akastat kalakanakan kati mangisina kanya. Iti anya agapo. Adda sakit ko. Kadyak kayat ti agbalin apabigat to kan kainton agapsutak. Iso apang nga asim tadi kan agpakpakita kanya. Ngem, di mat nagkinarita. Nga agbinulik ta iti rigat kan namay. Wan, ngam karila ang daytay tinagbaetan ta. Ngamin, saan tamat apudpud no nga agasawa? Nataer ka. Iso nga amok analakakalaang amakasapol iti babae apangibaw ingam iti ayat mo. Sana. Amumat nga ayayatan ka. Di mo kumamat aramidin kanyak ti kastoy. Pangasim. Sana bale, taggayim talatamat iti social media. Saan ka nga i-block iti Facebook wenno Messenger? Tay sumat nga ro tinagamamuan ta. Sorry talaga. Pasensya kan. Ngampot den tan ti relasyon ta. Mama, apay no ipandakalangan ni di ospital. Madanagan ako ni ti kasta sa Adam. Awan ron ba nga pagdanaga manak? Okay, aklang. Kabaulak pa man. Wen kabailam ko nam. Napigsa ti panunot mo. Ngam panagkunagkat saanan akabailan ti bagim. Sigamat lang ti marigatan no kasta, mama. Ay, iyawat mo man kit iti agas ko. Patyak apumipiyamot lang ang daytoy apaman ang makatumarak iti agas. Oh, adtoy. Adtoy ti danom. Agyaman na kanak ko. Awagak niya, Auntie Carol. Tano saan pa ilang apumipya ti marikrik nayo. Ipanda kayo ni hospital. Saanin ko nakmat. Sige, tama pa anak pa iti silat ko. Iturog ko lang na ito eh. Mama! Mama! Lola! Tulong! Ni Mama! Natumba! Lola! Anya agay ti ko na ti doktor kaanakan. Kumusta ni Manang Adeline? Adda ka di matla ang nagbaliwan na? Ay, kaasi ti Apo. Adda ka numat improvement na, auntie. Barang no makariingan iti unag ti 24 oras. Nala, di ka agdanag. Amok alumablaban ni Manang. Patsak nga agreing matlaang. Mamati asaan abaybay, auntie Apo. Auntie, tinasayaat. Agawid ka pailaan, Juan. Iti kasta, makainana ka. Siyak pailaan timang bantay ka ni Manang. Sige, auntie. Sublatan nagtumat lang yung rabi. Iti kasta, maasikasok mat ni Nanang. Amangan no maliwayan na dagiti agas na. Kat anya pa'y ti mapasamak kan kwa na. No, kasta. Doang aldaw nga awan puot ko. Wan Manang,
Epekto ka no ti pan na kay tupa iti ulom iti simento iti natumba ka. Ngimato nga ti blood pressure mo, iso na ulaw ka. Ni Janine, sa dino ti ayan na. Pinaawid ko pailaan. Iti kasta, makainanamat. Sublatan naktumanan inton rabi Ni Nanang, sa dino ti ayan na. Pinanawak kita'y agsapay jay dagosyo. Kasta unay ada nagnaken ka. Saan ang makaidna? Ti kayat nakatumay ditoy. Iso na lang, ta saan mo ta mabalin? Mabit lang adawag ko manang. Song batak lang ang biit. Hello, Janine? Auntie Carol, ni Lola, marigatan ka nung nga umangas. Anya ti aramidag, auntie. mabit lang. Awagak ni manong mo a Jerome. Kayo ka dito, anak ti pasyente, ma'am. Uwendok, kumusta ni Nanang? Ladingit at hanggang talaga siguro ng aging galangan ni Jetty Biag na. Anya? Inaramid niya amin nakabalan mi tatno may spal mi ti pasyente. Ngam talaga atin ang kabalan pa eh. Ma'am, makipaglatingit kami. Ala, bagkata mo ni Antim, tay patugaw mo iti wheelchair, Jerome. Un, mami. Oy, anya, komportable ka ka di iti wheelchair mo, manay? Uwan, agyamanak. Nasakit latisaka. Kasla kayat na anak ka nga to. Kabailam ka di nga ibturan ti ut-ut na. Kapilitan Kayat ko matamakitan inanang. Sakbay may tapon. Manang, Ay, mapantayon. idoron mo ti wheelchair ni Antim, Jerome. Un, mami. Unay matlakit din nagasgasan mo, nanang. Dinak matlakit din na uray arimuar iti ospital. Sagbay ti ipapanaw mo. Makipag-rip na iti ipupusan ni Nanang. Adeline. James. Uwan. Nakita ti post na nakatagkan ka. Iso may mayak. Kumusta kan? Dakal tikin mo to nga ma. Uwan nga ron. Talaga siguro akas to'y tigasat ko. Siga, kumusta ka matan? Agyang manak, itiyo umay mo. Awan na niya man na. Okay lang, mat. Manipot si ninahandak. Diya ko nagarampay iti sa bali. James. Aging gaita. Siga pa'y latipit-pitit to'y pusok. Ket numan nugot ka. Kaya't kung may tuloy ti ayan-ayat ta. Si sasagana ak amang haywan kan ka, Adela. Iti agdama ket lumablaban akpaylaang iti sakit ko a diabetes ken kidney disease. Kaasi ti Diyos, medyo okay matan ti kasasaad ko ita. Saan akas iti sigod a nakaidda aklaeng gaputa na sakit ti intero a bagbagi. Ti may sapay a pagyamyamanak adda dagiti kakaanakak, adda ti ipag ko, adda ti kabsat ko, ti anak ko ken kang runaan iti amin adda ni James a mangay aywan kanyak. Pagsisinnublatan dakpiman nga ay aywanan. Diyak amuno kaano asublyan ti Diyos tin pabulod na abiyag kanyak, ngam ikarkararag ko asapay kuma, taik kan nakpay iti naunday a panawen, tapno makadennak dagiti ipatpatag ko iti biyag. Daytoy mantipadas ko ajak to pulos malipatan, toy pagayam mo, Adeline. Ken ka pagayam, Adeline. Amok anasaya at kaatao, iso nga adumat nga rod ti mayat at tumulong ken ka.
No may papan kadagiti napukaw akamong ti pamilyam, nang runa unay ti inam, talaga siguro nga aging galaangan ijay ti inted ti Apo abiyag da. Nalabit nga adda na pinpintas agasat nga agururay kada kayo a pinanawan na. Awan mo't dakas na nga agsinublan kayo ni James, no lakit di tapudno nga ay ayatan na ka. Itultuloy mo latta ti kumararag iti Diyos, patyak adi nakabaybayan. Ad-ada kumaapatib garampay ti pamatim kinkwana, ngamin awan imposible iti Diyos. Italak mo amin kinkwana para iti panakaagas mo. Alakastan pagayam adilin, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.